apa sih? Malam-malam. Apa ini? Apa ini? Jumat ya? Iya, tanggal Jumat ini. Jumat Kliwon. Tapi Agak udah agak aman aman aman. Aman ya? Itu beringsang. Kita bareng-bareng apa ini? Jangan ganjil. Malam Jumatnya nyari pasangan, jangan deg-degan. Pasangan. Ini gua ada ini ya, Pak. Wah iya, ada keuntungan. Hei. Malam gue meriang ini nih. Lu kata gua kayak jangan segala ngikut. Ini mah diem-diem di rumah bungkel, minum obat. Ntar Ini penyakit bae lu. Obat baygon. Ini gua membelain kampung biar nggak ada maling. Lah udah ada Lah, ini maling. gua. Lah ngapa lu? Kenapa ya? Sehat. Nuh. Buset. Tapi mantap dia nih solid ya. Cakep dah lu mau bener dah. Mana? Lama banget ini. Mana ini? Aduh, tan. Lu emang apa badan lu seger begini? Bentar, bentar, bentar. Buset, lu. Kenapa sih? Din, udah diem dulu, ono lihat si Nyawer no. Gua tuh kebangetan banget lu kalau ada apa-apa. Mati kali mah. Mati lu kesurupan kali ya? Ayo pelan-pelan. Wer, Lu dawer bukan? Dawer bukan ini? Jauh ya Allah kesurupan ini mah. Jauh ya. Nyari daun kelor, nyari daun kelor. Udah. Bocah jauh ini, bocah jauh ini. Ini apa, Wer? Gua mau tahu, Wer. Gua tahu. Bono, panggilin orang, panggilin orang. Sampai kita panggilin. Wer, Allah ada temen gua ngelamun. Bono panggilin orang. Ya Allah, ayo. Pakai sendal lu gua nih. Nah, itu kalau dia ngomong apa, gua takut sesebutan apa ya? Buat mana? Ayo pemain. Udah tahu lu siapa. Diem, Wer. Lu ngaku, Wer. Diem, udah, Wer. Ini sampai ini, sampai ini. Dulu, Bang. Sampai ini, sampai ini. Dulu. Ya, sampai ini. Gua tahu lu siapa, diem. Diem, diem. Ya. Rumah yang mana, Mar? Dulu dia kan rumahnya belah kidul, belah elor, belah wetan. Banyak banget. Allah, gua lupa lagi tadi dia kemana, sore-sore ngungkuk bae ya. Kemana? Lu ingat Kebanyakan rumah si Aji. Emang. Tuh kata gua rumah sini nih. Yang bini anu, Ah, bini yang keberapa gua bingung. Ke sini enggak? Bini gadean. Buset, bini gade lu. Nyakitin si Aji lu. Jangan di Udah dah ya ke ngeri sana gua deh. ngomong lu. Ayo sana dah. Ah. Ya Allah. Haji. Bang, Ada apa, Tong? ya Allah, si Haji ada. Ada. Ya Allah, di mana? Di samping rumah, Tong. Sini. Iya. Ya Allah. Yang belakang itu, belakang Aduh, itu, si Tong. Dawer. Baik, baik. Ini ya, dulu Iya, iya, datang dah. Haji. Haji. Aduh, Dawer lu. Ah, sejak-jauh baru begitu bae lu ah. Hah? Ji. Ya Allah. Haji. Kemana merahnya sini? Haji budek banget ya. Ngomong. Haji. Duduk, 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 duduk. Gua ada air ini banget. Di Dawer lu. Ini Allah, kerasukan. Saya ngilirin. Surupan, Ji. Bantuin apa, Ji? Lu mau bisa orangnya. Aduh, gua bisa apa? Lu arah-arah adem lu bikin baru orang bisa, lu kamu buat bisa orang bisa. Air kambuan mah. Ambil air Mandi ini. baju dulu bentar masuk angin itu. Haji, gua mau bareng gua tungguin dah. Bareng-bareng sono, Ji. Buan, pakai baju. Mar sini Mar di atas Mar. Nyamuk mulu di bawah mah. Ora, Di atas. ora lemes gua. Orang mau dikasih-kasih air ini. Ya Allah, seret banget tenggorokan gua. Auditnya bener-bener dah. Haji geblek. Ya, elah tungkulan Udah amat jangan sih, Ji. tunggulan bae. Astagfirullah. Allah, entah orang kejang-kejang bae di sana. Ayo, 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 ayo. Itu kalau bawa ember. Wah, ilah si Aji. Air dulu. Udah sini sini saya yang bawa. Eh, buset, air adem. Air adem. Orang di gelas, di teko. Udah bagian itu bagian dah, dah. Ayo dah. Ayo Kong. Si Aji. Aji, kali. Di mana emang? Oh, no, Ji, di warung dong, Po Ija, Ji. Gimana? Ketabuan gua pegang apa ini? Buat Ya, pegang. ilah. Udah bisa. Iya, ya Allah, semoga ketolong. Udah tua gitu. Iya, encok dah. Lo belum nolongin belum apa udah. Ayo encok duluan. Lumayan, Iya, Ji. Tolong orang di bawah. Ya bang, bang begini. Aduh, bang, gua apa jadi begini? Itu, tuh, Ji, ini Ji. Bocah apa jadi begini? Iya, aduh. Tuh, Mang Haji, Mang Haji. Tuh, Mang Haji tuh emang Mang. Iya, alah. Lu ngapa sih, Mas? Anu dah tuh Bang tuh ke rumah. Dapat, Ji. Kong, taruh ember dulu, Kong. Kumpulin. Iya, ayo. Udah, lu diem, diem, Diam, diam. Lu pada diam apa? Diam pada. Iya. Nah, dapat Ji. Kumpulin dulu, kumpulin di ember, Ya Allah, dikumpulin di ember. Dikira memeri kali. Air, ambil air tong, Mana, air, mana. Eh bener, gua ambil air, gua ambil air. Ini udah berulang-berulang ini mah. Buang, ganti ember, Lu ngapa jadi begini sih? SD. Ji, ini Ji. Ini, aduh. Coba Ji. Ji, lu bacain coba Ji, lu bisa pakai adem lu. Baca-bacain Kong apa ge udah yang Itu pencetin, pencetin. Pencet. Bukan dia ini bener. Bukan Ji. Bocah mana? Bocah mana? Bocah kidul kali lagi main tak umpet. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Gelahnya sampai keluncur. Dulu, Kong. Udah apa? Diam, Bang. Diam. Aduh. Si Dawer biar sehat, asal sehat, biar sehat. Tawar, Dia dah, bener. Sembuh Ji. Kenapa tuh? Alhamdulillah dah. Alhamdulillah. Suruh bangun dulu, suruh bangun. Alhamdulillah. Iya. Apa sih? Hah, lu Ini aja pedut lagi nih. lah apa? Lu kan kesurupan kan? Kuping gua masuk air. Alhamdulillah. Ini boro-boro, Udah selamat dah. balik, biar. Lah, iya. Iya. Lu kalau kesurupan bilang apa? Iya, gua dipijitin, pencetin segala apa baik disembur-sembur. Eh, lu baru mendingan dulu apa? Sabar, istighfar. Emang apa lu? Lu apa? Nih, gua nungguin warung. Ngapa warung? Warung. Perut gua sampai cika ini lapar. Sampai setan pada punya teman. Eh, lu lapar dari tadi? Lu lagi mar. Nah, kali gua lu kesurupan. Ya.